Ech war zu London. Ech sinn dohinner gaang, well ech leider keng Geleeënheet hat fir a Finnland ze goen, well se mer gesot hunn, datt dat net méiglech wär wéinst der Sprooch, well du misst Finnesch kënnen. Hunn ech geduecht, maja, gees de halt op London, dat ass och eng cool Stad. Ech war zwar ni do, mä et war scho cool. Zwar vun de Coursen hier war et total anescht wéi hei an och vun de ganz anere System, well si e ganzt Joer hu wou se zum Schluss vum Joer dann hir Examen maachen an Trimesteren hunn. Mee soss, et war awer cool an och si gutt opgeholl ginn dohannen, regelméisseg mat där aus der Klass dann erausgaang. Ech hat och weider näischt mat de Lëtzebuerger, déi och nach mat waren, ze dinn, mee ech war haaptsächlech mat Englänner dann. Majo, ech war op Jena an ech hu mech fir Jena entscheet, well ech am Fong wollt e bësse méi wäit goen. Déi meescht hu sech op Heidelberg oder Freiburg gestierzt, do hätt ech souwisou keng Plaz méi kritt. An ech gëtt, wann s de scho fort gees, da soll et och richteg fort sinn. An Jena, dat sinn 600, 700 Kilometer. An dofir hu mer eis dofir entscheet. An mir sinn immens fäin opgeholl ginn. D'Uni huet eis esou en Tuteur zur Verfügung gestallt, dat war e Student, en Däitschen, deen huet eis dann alles gewisen a ass eis an de Büro umelle gaang, op d'Uni umelle gaang, iwwerall. Jo, a mat Leit, majo, Lëtzebuerger war keng dohannen, mir waren déi zwee eenzeg, also, an dat heescht, mir hate vill mat Däitschen ze dinn, an am Ufank ware mer an esou e Cours fir, en Däitschcours, do hu mer lauter auslännesch Studente kennegeléiert, mat deenen hu mer och relativ vill Zäit da verbruet, dat heescht, et war zimlech international alles. Majo, vu mir aus, vun der Uni, wéi ech opgeholl ginn, et ass selbst eng Lëtzebuergerin, déi do schafft, an do sinn och d'Kontakter zustan komm. Déi ass do haaptsächlech gehollef mat Umellen an esou weider an och e bësse ronderëm gewisen. Mee wéi mer bis eis Leit kennegeléiert hunn, war en dann meeschtens bäi deenen. Da sinn eben a seng Course gaang, hunn och da mat de Proffen an esou weider, déi hunn engem och gehollef, wann een do Froen hat. Dat eenzegt, wat elo e bëssen Nodeel war, ass, dass mer zwar dohannen an d'Course gaang sinn, mee dass mer hu missen dann Essaye schreiwen oder selwer eppes missten iwwerleeën, wat mer dann als Assessment maachen an dat hei beim Här Max ofginn. Jo, elo zu de Coursen. Also ier mer Coursen haten, hate mer emol extrem Schwieregkeeten, fir eis a Coursen anzeschreiwen, well dat war schonn am Juli waren déi opgaangen, do konnten d'Leit sech aschreiwen, do ware Waardelëschte vun 300 Leit an da si mär dann do am Oktober komm. Dat heescht, mer hu misse vu Proff zu Proff lafen, fir iwwerhaapt ugeholl ze ginn. Dat heescht, mer haten zimlech Schwieregkeeten, fir de Stonneplang dann zesummenzestellen. D'Uni huet mer am Fong ganz gutt gefall a mir haten natierlech als sou Erasmus-Student zimlech Chance, well een dann quasi sou all Course ka wielen, déi do, déi ugebuede ginn. Si musse bësse méi oppasse mat de Moduler an esou. An do hat mer eben du konnte ganz flott Saache man. An d'Proffe waren och ëmmer ganz frou, wa se Erasmus-Studenten an hirer Klass haten. An jo, d'Schüler waren och ëmmer ganz fein a si hunn am Fong jiddwereen huet eis ëmmer gehollef, wann iergendeppes war. Sou d'Stad war och immens schéin an et war ganz vill lass do. Do sinn ongeféier 50.000 Studenten, dat heescht jo do ass am Fong ëmmer eng lass. Dat ass ganz flott gewiescht. Am grousse Ganzen war et ganz flott. Ech fannen et ganz flott fir emol eng Kéier jo fortzekommen. Lëtzebuerg, war eben nach ni am Ausland esou laang Zäit, fir emol eng Kéier esou alleng wierklech ze wunnen an esou. An jo och ech géif jiddwer, also ech géif wierklech jiddwerengem recommandéieren, fir dohin ze goen, well wéi gesot d'Stad ass ganz flott, d'Uni war ganz flott, jo. Jo, wat eben och ganz flott war, dass déi vun Erasmus um Büro, déi hunn dann och eben zousätzlech zu den Infoveranstaltungen hunn déi dann fir iergendwellech Saachen organiséiert wéi Stadrallye oder esou däitsch Filmer konnt ee kucken. Bei mir hunn déi meescht och kannt, mee Leit déi bësse vu méi wäit komm sinn, fir déi war dat zimlech interessant. Dat heescht esou wierklech puermol am Mount gouf och vum Erasmus esou Saachen organiséiert, wat och ganz flott war. An et war all Woch sou Stammtisch an engem Café fir d'Erasmus-Studenten, dat heescht do huet een sech och dann ëmmer sou rëmgesinn. Dat war am Fong och ganz flott. Dat heescht e richtegt Studenteliewen op der Uni? Jo, jo. Ok. Mir waren zu London op der Goldsmiths University a mir waren déi éischt Studenten, déi hei fortgaange sinn. A mir waren zu 4 an do waren nach dobäi d'Babila an de Pierre. An jo, d'Organisatioun huet bessen ze wënschen iwwreg gelooss, mee wou mer no engem Mount awer installéiert waren a woussten, wat mer giffen als Aufgabe kréien an hei an do, war et awer ganz flott a mir wären am léifsten net méi zeréckkommen. Jo, d'Proffe waren aneschters, d'Studente waren aneschters. Et huet eis wierklech ganz gutt gefall do ënnen. An. Jo, dat huet een ëmmer, denkt een ëmmer mat vill Wehmut drun zeréck, wa mer eppes vu London héieren. Dann denke mer, jo dat war wierklech eng schéin Zäit an et si wierklech immens, immens positiv Erënnerungen an och immens emotional Erënnerungen, och well mer zu 4 zesumme waren a mer immens vill hu misse kämpfen, fir verschidde Saachen op d'Rei ze bréngen, well hei vun der Uni och net vill organiséiert war, well mir eben mat deenen Éischte fort waren. An bon, dofir sëtze mer och vläicht mam Karin haut esou zesummen a mir schaffen och a Gruppenaarbechten ganz gär zesummen, well dat eis och iergendzwéich zesummegeschweesst huet, déi Zäit dohannen, oder? De Stage war och ganz flott. Ech war an enger Macmillan-Schoul, do hu se all Sprooche geschwat, wou d'Kanner ebe konnten an d'Eltere konnten hir Sprooche benotzen an et ware masseg Atelieren. D'Kanner konnte maachen, wat se wollten an hunn awer dobäi geléiert. A si konnten entweder bannen oder bausse sinn, d'Diere waren op, do war kee Problem. Also dat war wierklech super. Soen ech dem Betty Merci, dass et mer déi Stageplaz ginn huet. Jo, mir haten nach, mir waren an eng Montessori-Schoul kucken an nach an eng arabesch Schoul, well mir mat zwou Iranerinnen zesumme gewunnt hunn, ech an d'Babila. An do hate mer dann d'Chance, zwee, dräimol kucken ze goen, wéi dat da fonctionnéiert. A mir haten eis dat eigentlech vill méi schlëmm virgestallt, wahrscheinlech och vill mat Virurteeler verbonnen. Mee dat war awer wierklech ganz, ganz interessant an war e ganz motivéiert Schaffe vun de Schülerinnen aus. An jo, flott Erfarungen.